Obimware, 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 obimware. Ah, jaba, wun me kare neno cako ki nyero ko bado jogo mware ba ti dead. Awa lawoya. Urom ya, urom ki leya ka ca. Oo, lacungo macalo pud eto liro ocito mere ka lok ki lucungo ka ca, ocito ka lok ki lubol kwir ka ca. Aa, dano pe tye aniang lokke ladit-ti. Aa, aryo adek, Robinson acen, ya wi en lebe kec. Pien Robinson acen, wiye owil loko tal ma en etimo. Imako wa calle ludok, icwalo wa wa nyime me co-ni weng. I posting wa i TikTok, ma, ma obedo ka piro latin nyako, oculo milion abongwen. En Robinson acel wiye owil balle eni weng dong ocito ka yeto jo rom. Aa laworo, wim lawat miyo, wim wa doge, wim wa cwake, aa jal ladit ka inyut cwake, awa icwake okwot ma dong pe lare ja Robinson ja. Aa laworo lawat miyo kok ma dong pe lare ja orom ka ca. Wa itandi kwa ya, awinyo itandi kwa omina aworo AK47. Ki dong kong amito amiyi tam, Fred Olyel. Ada. In ki moni kara aworo wangi do ladit. Wun wubiwayo muduk i kom dano adada eni-ni, ma nyuto kar ticci ma itiyo i mony ma ibedo ka timo aranyi-ni tye i wangi. An anero ba, gwokke keda matek arac, dok bene amyero awec i tworo pe icung, pien itimo cogi bal mogo ma itiyo i mony. An kit awecci ni, pe inwo buro lubol kwir, dok macalo an-ni, ka iwa ineka cena i wii, dok anero alami tyen aparaboro. Gwokke ki an marac Fred Tolit. Dok myero awac lok eni pwoc dano lwori alwora ni iworo muduku an pe alwori matwal ladit Fred. Dok bene an pe ni oryem aye owacca ni awac lok mo. An mere atye alok pien an aneru. In in ada mo peke i komi Fred Tolit. Pe ibibino ka bwurowa ki muduku en wuni Robinson acen ki ya ki boli kwir. An mere amyero awac. Ki woro madit macalo an aloo-ni, Fred to lit, amito awecci lok Stanley. Stanley ni wac, lawor ocito ka bwuro dano orom ka ca, owoto pistol mo goba goba, pingo nongo pe idok i mony? Ibino ka bango dano pe, ibino ka cungo, in imito, imito bedo lamony, dok imito ibed civilian? Pe ibang dano Fred to lit. Ka imito mony, dok imony, wawori calo lamony. Ka imito civilian, bin calo civilian. Wan pe. Ryemo awena aryo ongwayo lalu, en aye gin aneno tye i kom in. Tungcel tyen tungcel imito ibed lamony, tyen tungcel imito ibed civilian. In aye dong anga? In aye anga ladit Fred Tolit? Pa ibangwa. Wan lwak me cwa aloko ke wa imaka lwak wun nongo wubed cadenna. Teke gino mo keken otime i koma nongo Fred Tolit. Teke gino mo keken otime i koma pien en time ni tye ki muduku. Anto an tye ki lawat miyo ba gwoke ki an. An anero bene atye wa ki laa alamiko iwa icela ki muduku aceme alami muduku ni bene pe bimwoc gwokke keda matek arac gwokke keda amyero awac lok ada bal ma lawo otimo rom wun calo aboro lubol kwi lok ka ot bot president Yoweri Museveni nge ni ibidonyo i soket in lamony kadi in civilian amyero awac lok eni ba kit timo John itandi kwa an amari awori Ilwonga kono ni mukor, kare itye ka banga i tandi kwa, itye ka bango an, woro tyen dong ogik, pe bene iwora. Ka dong imito bedo lamonona koni, kimito ori ni ibineka, gwokke keda i tandi ka, pe ineka. In pe ibineka pien aniang ni mission of Fred Tolit weng in aye ityeko. Atye ready ba? Imito goya agoya ki bwuna, atye ready. Ka ineka bene icena kedi, gwokke keda matek arac. Myero awac lok ada, wugik bwuro dano ki munduku. Wun wubwuro anga? Wugwok wiwu matek arac. Lwak me lawor ka nongo atye wuromo wa i nongo wubineno gin moni. Fred Tolit ada. Ma nyuto kare gin moni me mwonyo tye ka woto wangi, imito ibwur dano, iwoto wa ki pistol i komi. Nicake tin, lwak me cwa wadek bwura, pe wamito kibwur dano. Oryem ki gwoko agwoka pien oryem tye minista. Fred pe tye git gin mo keken, pe obangwa. Ka en tye lamony, en wa etye retiring ci dok woto ki pistol pingo? Yes! Ka dong iretiring iwoto ki pistol pingo? Ci myero awac lok ada pa Fred Tolit. An awaco ka ideka mono megi, an anero, an a won laa. Kuman ba, short message to you gik bwuro dano. Wuming marac. Wubanga. Robinson acen, myero inge ni lok ma in ipyero ki latin nyako-ni pwod tye ba. An angeyo wubiyenya ni wumaka, pe wutema ba, pe wutem. Rastafari, pe wutem. Straight message to Fred Tolit. Holy Emmanuel Selassie I Jah Rastafari More Teachings Tye nino Sabbath day maleng amorowu kaka lu ka mo keken ma wutye ka tute pi kwo wutye ka yelle pi kwo wun jo mukene wutye i diaspora mukene wutye i Ulaya Rubanga omiti gum tyen myero apo wi tye nino Holy Sabbath day i nino Sabbath wan macalo Rastafari wagure i kabedo ma kilwongo ni Tabernacle now tini An abino ka yabo wi lwak me Kitgum District, dok abino ka yabo lwak me Lamwor, dok abino ka yabo wi lwak me the whole of entire Northern Uganda i kom lukwo mogo ma tye i Northern Uganda kany. Dong tin an amyero alok i kom Calvin. Calvin tye ka cung me bedo MP. In fact, Calvin tye ka cung me bedo MP me Chwa, Chwa East. Ah, Calvin, Calvin tim kica ki dano. Waniang ni in dong lakwo ma dong loyo weng Calvin. Kong inen bal, wun luwiny an ko wuwinya maber. Ca okene wek aloro omato mege ni otye lok ata i kom Calvin. Wuwinya maber wek atit bal pa Calvin. Calvin namba acel ocoyo project. Calvin omako dul lutino kic mogo, lutino mogo ma wang gudwet oko, ma wang gibedo i ngobo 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 ngobo, obayogi yaka America ya project ni mito konyo lutino kic, lutino min gi peke, mono jo ma dong wa wegi gi peke ee lakonye. Aa ki i US kwica inge muni gubange ko weng kicwalo 300,000 US dollars. Cene eni kono Calvin omine okel i cwa East peke. Wun wungeyo ngo ma Calvin otimo ki cene ni? Ki woro madit bene myero agony wiwu. Calvin tye ka bangowa ni en etye engineer. Ki engineer ango ma dog olape ni? In fact wek awac lok ada, Calvin okwano gin ma kilwongo ni BCP. Gedo ya. Mono cano matafali i kom lawote. Yaka tye ka bangowa ni engineer. Kong nyutiwa karatac kwane. Ikwano university mene engineering ni? Ibango kwede ki dano Calvin. Now, Calvin dong ki ciling ma kicwalo bote ki woko ni me ka cwalo orphanage i Chua East. Aa, ingeyo ngo ma Calvin otimo? Ocito owilo ngom almost 200 acres i Nwoya. Tractor ma myero kimi me konyo en lutino kic-ci omine kwede man tractor ni tye wa Nwoya. Wun wugo cim ya. Lokke mo keken ma an aloko loko ki evidence i Padibe. Ocito ogedo cukul. Cukul man onongo pien en olobing ni lutino kec myero kiged ki gang kwan. Ocito ogedo gang kwan eko Padibe man kubere ki cul acula. Gin eno myero kigamo me nono jone. Kong wunen kwo pa, pa Calvin. Ci ada, wun lwak me cwa, ada Calvin twero telowa? Lakwo kodi ni, mukwalowa otyeko wako, omako cal lutino ma wang gudwetoko weng, lutino ma wang gudwetoko weng, nongo lutino bedo nero, lutino ma yik obop wa i ngegi weng, lutino ma dog obop calo gin moni. Yaka dong i agikine omineko million 300 US, thousand US dollars. Ci ada tek dano romo bimiyo tela bote, dok amyero awac bot lwak macalo Rwot aloo, Calvin, cok teni dok ka ma ia iye. In fact, cet nwoya ka ca ki kwo ma dong itimo-ni. An aloko labongo lworo mo keken, pien in pe itimo gin mo keken i koma, pe bene ibimaka mo keken. Dong alego wun lwak, kede dong Calvin wa itima nining, alego ni wun wuproving an, ko go cim lamwo. Ka gang kwan pa Calvin peke, lamwo. Gang kwan ma kiculo acula ba. Dok bene ka pe kiculo acula wek ongon an Rwot aloo. Dok ngat mo ogo cim nwoya ka trakta peke, trakta ma Calvin ocwalo ki fam me eka ma romo eka 200 pa Calvin. Jami-ni weng omiyo obed cwa ic. Ci amito awac mere bot wun lucwa ic, a mono dong forward record, mono type lugol kwir ma myero waketgi iye kekei, a da nyimgi peke. Pien in pe ikwalowa, yaka aryo adek ya imito kwir ki botwa. In ibanga. Calvin, ladit Calvin, an awori. Gino mo keken ma itye ka timone an amyero apwo in, ento dong itimo rac me bino i politik. Pien politik dong ka pe imito, myero inge ni politik iyeto gin mo keken, wa kwo ma itimo kimine kigolo ka maleng. Man wa kwo ma dong ibabu dogi dong itamo i wi owil loko, aa jama memory bank en aye Rwot aloo wagolo gin oko ka maleng roc man dong wapeko ka maleng bot dano wek dong kinge minyi dong ka maleng aa Calvin alega alega pe item twice. Ipoto dong tyen alip apar da we ciko life pien kwo ma itimo ne kwo ma in itimo ne Calvin cwalo farm kono nwoya cwalo kono cukul pa dibe pe wamito matwal man a short brief message to Calvin ki lwak me cwa wun lubol kwir nongo wubedo ata pe wungeyo ni kikwalowu ciling million alip miya adek 300,000 US dollars ma ma in fact tye cocok ki million miya abicel. Kong wun onen kwo ma kikwalo ki wun i nyingwu ba, lutino ma kimako ma cal ki wang gudwetoko weng, ma dogo awinga awinga, lutino mogo ma bedo nero nero, lutino mogo ma yigi oleng calo gitwo kwasa kor, en dong kigamo kwedgi cene aryo adek dong pe gitye ka konyo wa lacan mo nyo latin kic mo keken. Ci man straight message to lwak me cwa. Constituency and lwak me cwa wan pe wamito ming mo keken Calvin dol ter idok ka ma ia ki iye ki imedde ki kwoni dong pien in dong iyero kwo ni in wii lamal ingeyo coyo project proposal pa ibibangwa wan lwak me cwa wiwa eni tye lamal loyo ladit kuman ba ladit Calvin lacungu ya MP dong olape ni in ikwalo wa yaka wa ibino abanga wa gwok wii jama ma konye peke loki be pe cwalo ka mo keken pien wa rereko life Dok bene ka itime ni dong igudo koma ya imaka wa, aa jam idonyo ma tye det, idonyo ma tye det, an pe atye det ba, gwokke keda. Man mere apwoyo ka maleng ni pwabara wore ken Calvin. Yes, anyimi peke, in lakwo marac, bango dano mogo, Rastafari. Selassie.